Karkok Higher Secondary School pen HSLC pen HS asatlang ki unduna to Aphan karcho amei kepado pon. Wosikni Python ke bhomta arani Karkok Higher Secondary School along HSLC pen HS asatlang me sen pen ki unduna bang pu abang phi atum Aphan School Managing Committee than bang phi la pen Crainer kep nong havar ke hada ki hai MLA Sardor Singh rong hang tami chetong dun pen labang so felicitations mate karcho amei insam jin pen ke pachun along cherap chetodon Anparta Arts Science Lapen Commerce ka make Charlie G aning ke hangaw somar atum non ke Pholoni constituency arlo akimi humpli humpho higher secondary dodo dak pusita me Charlie unpo pusi ning karong pen MLA Dorsing rong hang ning Japon Lapen thu Karbi Anglong school ke do analong apora teng pen uniform ake joy books ake joy desk bench lapen anake joy ke pipon un ke Karbi Anglong Termas Council CM Dr. Tudam Ronghang ikang honpon ajoy nisi ke pachun unlok pusi pherang ke theng no dorsing ronghang tham pachuni pon Pini dak Karkok High School lapen higher secondary la indeng hini final exam along Keun tumaphan aning kaparong aning kapathe pon phan busi school teaching staff lapen managing committee tumpen guardian tumpen chepang room si karcho amei padupon lo asi meulo metric result misen higher secondary result misen itum non head jong kang pupen pula lang dam lo pulo tangte mi pick lo pusi tum jipunang po lasi non prang wan ni Dr. Boktrai lo charli somaratum Lildum dak rong asar rubasar kadok awe pen cepaduk pon high school kang pupon la bangke peneng cetek pon long bangke ning sampik lo lildum dak Karkok chotle kang pu kali Phulonia konsensiar lo lildum lidar tumpen dak rong asar rubasar me kar tumpen dak Karkok long danil tum high school along arts lapen science hinia stream higher secondary tuming pupon lo Tarabasa long tangme jengrong pi high school long tangme arts lapen science hodak tangme pupon lo Matikhola rongkut hodak tangme science lapen arts hodak tangme higher secondary pupon lo Phulonia long bang arts lapen te commerce hodak tangme higher secondary pupon lo la long pli da result mukha misen san lapen te penenga sonson Metrik ke pas aphai ke ong aningkan nitum aprang pen mathamek harsendi kang pupon long pli long pho adim stream hini kang pupon ajoine si peneng bangke metrik ke pas aphai do vitame admission ke long admission ke na thai bangke chongwai kroilo arts tong enima science tong enima mate commerce tong endima asi lahai akam nilitum kedam tang ningkan phi phopensi nilitum bori lo dak rong asar ruba saratum thekser resertum nang sirap dum lo pen Karbenglo Thomas Council CM Dr. Tudam rong chorunangi hai ka do ka school tame recognition with financial benefit teaching staff tum 16,000 an dorma long pon pion chukidar tum tame 8,000 ke dorma long pon bom lasi la high school boka ke reng pon un pa me po pusi nilim non puthot ruithu oi phit lo je Dr. Tudam rong hang jong si nang rabri pulutang te nili ahur si MCC chot ba nili non MLA chot ke la so kam kle munne oi phi tame li cholunang po ini government hin pen osomaratum phan uniform ke joy ki pi osomaratum student tum phan bang anarlo an ke chowar sai ki pi pen books mokha tame ake joy ki pi lahai asai ke government tum ke klempon meulo pusile tum chorunangi basini ni klong pen MLA hisap dak school managing long president hisap nili government fan la an ke rap ki pon thek bot chorulo